Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Añára Allaré cúkuriya, Allah ye añáráre aziya onorár muntu aibálla buli moka diyé de yían Allah buliyóre, ar añára Bangladecóre cúkuriya, añárar 1 million óba refugee-re zahat diyé Allah buliyóre, ar añára Rohingya bái boin ókkolor muntu aziya uggwá añára meheman loi ainní, ziyógor nam Nur Kamal, zibá Insania TV hoiyóre India ttú tákiyóre kúliyóre bout Rohingya gorib ókkolor ham goróde añára fúinní, ziyógor aziya onorár muntu sátot ainní, aziya yóggottú aziya añára suwal wagera goríyum, híbar zindigi yíanor modde Rohingyalla buliyóre ki ham ókkol óiyóre aiccé, ar híbar dilor modde hoñttu Insania Nur Kamal TV channel ibá kúlar folode ki ki ókkol gorí faijjé, ar Rohingya community ba Bormar modde, Indiar modde ze Bormattú zaiyóre Bangladesh camp ot zai Indiar modde sale 15,000 foijjonto refugee lla buliyóre íbaye advocacy goródde asé. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Añára Mister Nur Kamal bái, one keén asón? Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, beci beci cúkuriya, foila cúrur modde Allah. Yar fore añára Indiar modde así de Indiar government sorkaror beci beci cúkuriya, añáráre beci cúndor gorí sahara gorí diyé. Yar fore onorár beci beci cúkuriya, onorár hañsé arekkán suwal sali gorí interview hísabe ainno de yíanor modde. Ji, fore añára onor ze, onor forisoy gán don na ze cúruttún one forisoy gán dite gom óito ar ki. Ji, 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 cúkuriya Saiful bái, beci beci cúkuriya. Añár forisoy de Mastor Nur Kamal hísabe bekkúne sine. Ar añí 2012 modde asé, Indiar modde Rohingya refugee hísabe boinní. Te 2012 lóti nize yó duk faiyé ere añára, añára duk faiyé ne, hár ekzone duk fai, foila foila bekkúne duk fa. Duk fai no ki cúk fa de. Toi endilla hísabe modde 2012 lóti ere ham goitte, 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 2016 modde zehón ore Orzuli, ette beci, endin beci kessú añí di fari de asé, alhamdulillah, gorib ganda hái no fari de tarallai. Ende asé channel tenel nurute ette. Yar fore 2018 aiccé, 18 modde ere uggwá community leader hísabe uggwá vote óil. Ar Hyderabad area. Toi public e bekkúne añáre vote hísabe, vote modde ek nombor leader hísabe, ek nombor modde añáre de chairman hísabe rakíl ere, pura Hyderabad or. Toi tákite, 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 añí hoiddé engilla gorí no óibo, añí maincóre kessú musaada gorí de, mot gorí de, asé hono mikká dahái no zar, fahái no zar, ar kintu ikkáne, añí mazur maincé ki gorí de, indi ikkáne asé, onno maincór tún asé, wanda gorí de, tará gorí fare. Ikká bábe ene asé, añí ekko channel kúlli, Insaniyot buli hé ene, Insaniyot TV channel. Te channel ibár modde asé, mashallah, ham goitte goitte, ar añí zeén ham gorí hén, ar bái enne yó goribore zará muhabbot gore, tará support goribo beci. Support goitte goitte añáre 1,14,000 subscriber añár channel or modde aiccé, mashallah, onora beci support goijjó. Yar fore zehón uggwá gorib falla añí endilla no dekí de, mane ki theng háçaiya, uggwá hotá matá háça, uggwá hotá biyari ma, fottekkán successful gorí faijjí añí. Añáttu beci cúkuriya gorí, beci kúci lager. Te hár ekzone añáre support gore de no, mane biyari mare support gore de, Allar ikká sai na, añárar koumottún beci dil asé, añárar zat bái nettún dil beci dhoóñr, tarao asé homikká zabo. Toi ei yíanolla buli kúlilam diriya channel ba. Indiar modde añára Rohingya, ziba Hyderabad ot Rohingya community asé, refugee hísabe, tará ehón ki halot ókkol soler? Añára dekí de ehón Bangladesh camp ottu bout refugee ókkole zaiyóre sára lor, ar ítara hókumot dóri ulta push back der, inor modde onek ki ummid. Ó mare, ó mare, yián ekkana gori añára bekkúnottú ekkán, yiánor modde ki gora foribo, ape gora foribo, fottek zonottún yiánor de asé zana diya fora foredde, camp or modde, Bangladesh camp or modde. Kiyólla buli hoile, ei dalal ókkole de asé, itarare bula butki diya de asé, zai fare, fai fare hoiyóne, tiya receive goribo. To ere honodin mane ki noiya manúic ai no fare. Yián de asé, noiya manúic aibó de híte luksán fori foribo, ítara gór dibo de híte luksán foribo, ebong ze dalal ainné tallai luksán asé. Etolla hoó zadde fule Rohingya baf báin, onora zodi endilla India modde, India hono kuno zai no faro hon. India modde zodi aibar arzu táke zodi gile onora no aiccó. Aite uggwá manúic lage de 20,000. Wafes zaite lage hodún 20,000, 40,000. Tóile ehón manúic íbattún tháçoni asé 3 din, 4 din dóri 8 din. Hotá buijjó né? Te yián tuáñra luksán no óiyo, tuáñra duk no faiyó. Ar ere Indiar modde zedún niki dalal asé, dalal ókkol añí Nur Kamal hoi dite, tuáñra basi no fariba, tuáñra beci zulum ókkol gorór maincóre. Kiyólla buli hoile tuáñra intin de asé Jommu Rikattún Malaysia de manúic anor. E manúic inore tuáñra héçe dhoilla bodhoilla ókkol, kessú rikka beci bolor, kessú rikka gori bolor. Tuáñra de asé beci luksán, beci dukkót foóñsar de dahá zar. Tuáñra basi no fariba, tuáñrare sorkare, India sorkar beci bála sorkar, ibe tuáñrare dalal ókkol tuwai enne tuáñra dóri felaibo. Tuáñra hári no fariba. Etolla hoito mor bái dalal ókkol. Ji, añára Mistar Nur Kamal bái, ji, cúkuriya onore. Ji, añára yián sór goittó saidé ze Bangladec kemottu India mazé zaiyóre 30,000 tiya foóñsi fare, 30,000 tiya India foóñsi giyói hoiyóre, kintu kemottu zin zar, ítarare ere ki Indiar government e tarare ki tákibolla zaga der né, naki ítarare ulda, ar ze olode naki ítarare Bangladec kemot abar ulda push back der? Push back. Ulda push back ítarare, na, ziyól no dibo, kintu uore ze anibo, tattúno push back goribo. Hé kemor mazi hísabe asé de, ítalla to bout kerengal asé de. Accá, ji, cúkuriya. Ji, Indiar mazé hoto añára Rohingya ókkol, aijja loi to 2017 or fore, 2012 fore refugee maiyafuain ókkol ere zaiyóre foóñsi giyói, zetará aijja 5 bosór, 6 bosór ziyólor modde foóñse de asé, Indiar ziyólor modde. Indian government e óite, UN óite, tará aijja forzonto ziyólot foóñse, na to tará investigation gore, na to release goribar honikka mehnot gore. Yián modde one ki ummid goro, ki zano? Yiánor sombonde Saiful bái, añí kissú buzí no fari, yiánor sombonde ki óibo, ki no óibo. Óito fare ítarare mane ki, ítarare ekka sai na ar age. Aijjó hoto manúic ziyólot asé, añára aijjó kiyólla ere zaibolla sar, yián báfa foribo to. Manúic hín báfiye na, kiyólla toóddoke ekka zaibolla sar. Buzón na? Ji, ji, cúkuriya. Oke, cúkuriya, oke. One ehón ze, macállah, one ze 15,000 forzonto refugee lla buli one ham gorór hoóde India hoóde añára fúinni. Te ziyánor modde one 15,000 refugee lla ham gorór, one refugee lla buli one ki ham ókkol goródde, ki ki zimmadari adai goródde? Ei Indiar refugee ókkol gín. Añí ene gorí de, añí goribor bái hoilé cúru. Ar goribor bái hoilé sine de. Ere gorib ókkol endilla somossya, endilla ocánti, endilla perecanit táke de dekíle, añí zoddur fari, eddur tarallá añí mati zai, tarallá añí sáat di zai, tarallá añí ham gorí zai. Toi añára bekkún óilde gorib banda. Añára one zendilla, añí héndilla, one zendilla ere duk fai aiccó, añí héndilla duk fai aiccí de. Te ekzonor duc ekzonottú buzá foribó. Te tuñí boro gorí uggwá maincóre toziya diyo folon, toziya folon, na hosuri uri ene, iyan de asé, cúndor no dekí. Toi bekkúne de asé one side de añára añí zendilla gorí duk hosto gorí aiccí, íte héndilla aiccí de falla, añára híba uggwá insán, híba uggwá mane ki, héndilla buzá foribó. Ji, ji, cúkuriya ji. Indiar modde zin refugee asé, tarare NGO ókkole duniyar modot gore, tonzim ókkole hoddúr forzonto modot ókkol gore? Indiar modde asé de onorare. Indiar modde añára endilla bor modot todot no fai, añára local maincé beci, mane ki, Indiar sorkare beci modot gore ebong public e beci modot gore. UN hísabe, UN hísabe to añára de temon beci añára ki no fai. Ji, oke, ji, Indiar modde already añí no fai. WFP héndilla, WFP asé, héndilla ACF asé, héndilla UNHCR or partner ókkol, héndilla hono modot ókkol añára gore. NGO asé, Save the Children buli hono NGO asé, NGO e maincóre modot gore, añára no gore, añáttu beci asé. Ration tation tura mura de. Ji, ji, cúkuriya. Oke, ji, Indiar modde onorar fuain ókkol folla foribálla buli suzuk subida ókkol asé? Eddur subida nai, subida lobolla añárattú beci kucíc gora foribo. Te India sorkarore hoiyene añárar fuain suainore. Kiyólla hoile añára de asé Rohingya refugee. Ere añára refugee card loiyene eder card banai no fare. Te eder card sára college tolejor modde ki no, admission no lo. Accá, oke, ji, zetaráttu UNHCR card asé Malaysia, Indiar modde, óine? Héndilla ze Malaysia modde fona fori fare, Bangladesh refugee camp modde, toi to first class foijjonto fona fori fare, no fare. Héndilla Indiar modde héndilla UN card asé de tará dóngor dóngor school modde elóm fori fare, Rohingya fone kom? No fare, Aadhaar card lagbo, ATM card lagbo. Accá, Indian citizen lage ar ki. Accá, tóile onora kibábe solon India hote iyanor modde? Añára hono zodi hono modot no faile. Ziyán niki UNHCR card asé, iyan loi añára asé ham foroz gorí hái faijjum. Iyanor modde leká asé de. Ar ki ki gottor kere loi añára táki faijjum. Ji, onora cúkuriya. Ji, India hote iyanor modde, ji, India hote iyanor modde onora kibábe ham, onora restaurant ot gecón, onora Rohingya to ham gorí faro na, Burma zaiyóre India hote iyanor modde? O, India ttún Delhi, Delhi ki age zai faitto. Ehón Jammu ttún Hyderabad zai no fare, Hyderabad ttún Jammu zai no fare, Delhi zai no fare, Delhi ttún ikká zai no fare, sorkar ehón ekkán bála kanun goijjé hoile kiyólla iba 2018 modde uggwá añárattú biometric loi, fingerprint loi. Oke, ji, cúkuriya. Ji, ji. Yar fore loi manúic ai no farto. Ekka ekka zabolla dur elo nai. Ji, añára beci bála ji, Indian government cúkuriya adai gorí, mane, thank you, Indian government, for giving opportunity for our Rohingya people. So, añára Rohingya 15,000 foijjonto Rohingya ókkolore zaga diyé, Allah, thank you, Indian government. So, iyan hoito saide añára, India. Yar fore ar kessú hotá hoito saide añí, one Saiful bhai, ere así de inor liya, ere así de inor ekka hotá hoito mone hotte, onora ere zin asó bhai, onora hukumotor helaf ham no goijjon. Na card, Aadhaar card, ID card, passport, tasport, iín kessú no goijjón. Indiyar kanun hísabe soli zaile onorálla honó ki nái, osubida nái. Indiyar kanune tuáñrare izzot goribo. Tuáñra zendilla niki Indiyar kanunore izzot gori soliba, tuáñrareo héndilla izzot goribo. Tuáñra óiye mane ki goltir sáte card tard banai zodi kile, tuáñrare honodin no cúribo. Ede honó card banai no fare, ede ar card, ede passport banai no fare. Inor sombonde no goijjó. Ar dalal ókkolore mana gora de tuáñra ede mane ki maincóre aníbolla sóde maincóre no ainno, ede táki no fare, wafes zaga foribo. Toi ar India sorkaror beca beci cúkuriya, añárare mane ki endilla cúndor gori rakíbo de, añárattún emmoti din asíl. Beci cúkuriya Indiar public ore de, Indiar sorkarore. Ji, cúkuriya ji. Añára Rohingya ókkolore ere, añára dalal ókkole fúni de naki refugee camp ottu India Kolkata zaiyóre, Bangali passport banaiyóre, kintu Malaysia ela bibinno beci dec ókkolor mazé zaga hoide fúni. Yián hoddúr hakikot? Yián borabor sóiyi, kintu ede asé, mane ki 100 mazé fañs zon zafar, ar 99 zon itara luksanot fori zagói. Tuáñra no aiccó, zibá niki Jommu ttu Rengu Mori kettú loi za buli hoór Kolkata tin. Onora zano né, endilla endilla muckil ói giyé de, mane ki, sair fañs maiyafuain ikká beci fele, ikká ói zargói, ikká ói zargói, beci dukkót, añí hoitam no sair, ede online or mazé tuáñra asé bul ó, tuáñra maa boin no di fare, ba boin hodi no di fare, ba háina failla, mane bar mikká bai do. To ei zulum, dalal ókkol át no diyo. Yián last hotá. Ji, cúkuriya ji, macállah, one Insaniyot TV hoiyé de uggwá de, one YouTube or modde macállah bout añára dekí de, dekí YouTube gorif ókkolore beci modot goró de dahá za, onora, añára Rohingya support ókkol loiyóre, yián mutallek one kissú tosbiror sáte añára fúnibolla sai. Yián one kibábe one goron ar one egin, yián mutallek one ya loito sai de eriya. One ki ki goron, añí Aikka for IDP camp ot, Bangladecor camp ot, toi goijjí macállah beci gorib ere de asé, añí no fari de yattunor bec gori high standard gori añí kengori ere de asé, ar koumore ar hono ekkán musibot zoruriyot, añáttu fura, onno NGO tin NGO ttu fura or. Añára saitam buli, añárar torfottun híyan de asé, fura gori faijjum, añáttu endilla dilor modde kessú asé. Toi añár zahar modde aró maincé dekí de asé, ite farer, añí kene fari, añí fari, kucíc goille faijjum falla. Endilla kucíc goró fain, endilla itara goró fain, de asé añí kessú maincóre dahái de, ehón dur gori fari de no. Añár koumore, añár bái endilla de asé, mane kessú gari dahái dibo. Mane uggwá sara bái different dur gori fare, añára gori no fari, añára gori faijjum falla. Ji, ji, onosi, ji, ji, cúkuriya. Ji, onora Insaniyot TV hoó de híbattu onora ki faida ókkol gori di faijjó Rohingyar ókkolore? Are bái, beci alhamdulillah, beci ni. Homor modde 100 añára Rohingya maiyafuain hóri di faijjí. Homor modde 50 cánor uore mosjid bani di faijjí. Homor modde 550 ttún uore fainir pipe loi di faijjí. Fainir pipe, hái no fare de, tha mare de, itarare ar usila zuriya de asé, 500 or uore fainir table asé de, table diya giyé. Mosjid ókkol to macállah, mosjid madrasa. Tóile ín de asé sirif añí koumore dahá no, Allar razi goribolla goijjí, endilla fottek bái goribolla añí, bái, zin niki sáth diye tarare cúkuriya, sáth no diye tarare de asé añí cúkuriya goijjí, tuáñra din buzi ne, ar hono sáth diye ne, añára kessú age zai ne, añárar maa boinor ham gori kella bái, ehón so, tumi bidec asó, tuáñr boin uggwá 5 lak taka hóri di fare. Ede bafo nai, mayo nai, báiyo nai. Endilla uggwá maiyafuattún ehón faibo hoçé. Íba ducá rasta zodi kile maincé háraf goittó sar. Íbare hono uggwá maincé raikké aner asé, ekkán video dito are. Ei video mazé mane ki 1 lakor uore de endilla añára mane ki tiya tuli ane hóri dito beci asé. Accá, ji bái, okay, fantastic, ji, cúkuriya. Añí ekká sual goittó sai de, one ze modot goijjó, hín ki one gattú goijjó de, naki onore, one sáth diye de, onore añárar bái boin ókkol bekkún? Añí foila foila zehetu channel kúli añí beci nizor tiyattún añí sáth, añár nizor tiyattún añí goijjílam, yar fore añí duniyat no farir kessú maincór loi añí share gorí. Tóile ehón añí kessú di, añí 2000 tiya di faille America, London, har ekkán zagar modde añárar Rohingya báin asé, e fottek báine sáth diyar goijjó bái. Beci cúkuriya tarare. Ji, cúkuriya, macállah. Ji, onor foti ar hozor foijjonto manúic onora sáth din goribar somot. Óile añí ekzon, ede añí ekzon así de, ín añí edit gorí, añí giya gorí, añí beci mehnot gorí bái. Añí koumolla beci mehnot goijjí, ín hanani abo. Añí hondilla gorí de mehnot goijjí. Ar maincé te sere to ite ki YouTube sala den goi goi. Ji, maincé ar keu de onora fúnile, ar zodi keu de one fúnile, one bura zaba goi. One ar zodi no fúnile, nize ziyan gosé gorat tákiba. Yar to insan, okay? Thank you. To ar ekkán sual gorí de onore, ei zebe one macállah, ei goron, onor refugee camp ot de, Bormat de, onor to hodún foijjonto fuain ókkol asé, onor sáte solote, endilla. Añár fuañti fuain dóro nái, fua uggúa rakíle maincé kessú ham bála ham goittó sailé tar fisali beci fori táke. Toi maincé kessú keénkuwa gorí, ete biyahár miyahár en hoitó aikká hor modde hozzon accíl, kintu bekkún cancel gorí Cáker asé ehón, mastor Cáker asé, ziba asé, beci duri ór iba foiba, ibar beci bála fai, iba ete asé mane video sáte one en gorí dahá dahá. Toi iba asé ar en zinda asé, kempor modde ziba niki Cómcu asé, mastor Cómcu, macállah beci best fua, elomdar fua. Yar fore ziba niki Robul Alom asé, inde aró kessú asé, tará bibinno nam to dóri no fari de. Ya, Robiul Alom diba sini kúb bála active fua, utará guna hoi no faijjó, itarare añí believe no gorí, but añí no zani, but Robiul Alom diba beci fantastic fua, itarare salute gorí, but añáre bout, añáre za journalist, añáre bout modot gorí fua iba, bout añáre video video, politician video video gorí de, ji thank you, onore, onor, añáre modot goró, asole onor fuainde añáre modot goré, cúkuriya. Ji, añí ekkán sual goitto sai de, ji, añí ekkán sual goitto sai de, añí onore, one macállah in goror, one in goribar time or modde, onottú ki lage dilor modde? Añáttun sirif ekkán, añí ekkán bála ham gorí faille, añí beci kúci fai. Dóro, onor ekkán musibot asé, onor, mane ki, onor uggúa rista, mane daba gorí no farer, añí daba gorí no farir de kessú ki Allah, doya Allah. Tóile añí báfi de ki, ei sizgán zodi añár duriya zodi usulot zodi kile, añí beci kúci óiyum. Añí ekkán bála ham gorí faille, añár nica, añár mane ki moza óiye de ki, ze hono uggúare ekkán help gorí faille añí kúci fai. Ji, oke, fine, oke, cúkuriya, ji. Ji, one, accha, oke, one Borma, accha, accha, one Borma hon farar? Añí Busidongor Sindi fara ot táke, zene Kezinga fara asé, Kezinga farar, añár baf óilde mastor, iskulor mastor, ede Alidem fara, sara añctho class fara foraito, zibar nam mastor Siraj, añí mastor Sirajor fua, mastor Nur Kamal. Ji, mastor ji, one fonna hodún foijjon? Añí fonna foijjí de 10 class fail goijjí. Macállah, ji, oke. One Borma to Bangladesh hoñt aiccón? Ei 2012. 2012 modde aiccón, 2012 direct ki Bangladecót aiccón? Naki Bangladecót aiccón? Naki kintu Borma bai direct India goilón de? India, December ot ere foóñsci giyé India. Direct ki Bangladecót aiccón naki India to, Borma to India giyón de? Borma, Bangladecót to India aiccé. Ji, Bangladecót to one India aiccón de. Accha, oke, Bangladecót añára hodin accílam one? Ere sair fañs din eni táki bála endilla. Dai din modde hon hoikka tu dar gu fatta sara endilla dibo. Accha, oke, ji, cúkuriya, ji. Oke, ji, cúkuriya. One Bangladec hóde yiánor modde, one ze Bangladec accíla, one Bangladec hóde yiánor modde accíla de time or modde onor fati hon hon accíl? Bangladecor modde añár fati untun ziba niki manúic aza gorora ere hon hoikka tu fatta sara bekkine, faijja tu no faijja, faijja. Yar fore de asé, kintu mane ki faijja no óileyo forisoy, tarar loi fati dukko hosto gori aiccí ere. Bangladecor modde beca beci gori añár fore cúru modde thank diba zodi honnat Bangladec. Yar modde añí beci gori Bangladecor modde Bangladec sorkar ore yó kiyólla 11 Rohingyare sahara diye bái beci kúcir hotá. Public ji, 2012 modde, ji, one 2012 modde kiyólla age, 2012 aiccón de naki yar age aiccón? 2012 thík na zai na. 2012 modde. Oke, ji, cúkuriya, ji, 2012 modde time modde one India hóde zahai yiánor modde one hola cúru hon zagat gilan? Hyderabad fore cúru. Ji, one Hyderabad, aiccí Hyderabad giyon. Hyderabad ot zai ore one macállah aijja dur takka táki giyon goi. Onor life hóde ekkán hondilla, life giya. Accha, oke, ehón India hóde yiánor modde edur iya goron, one añárar fura koum ókkolore one ki message dito son last or modde? Indiar bái endilla añí sirif ekkán hoiddé de ki onora sóiyi na sóiyi sinilo, hé? Sóiyi hoçé, gom hoçé, bála hoçé, in tuáñra zaniyo, bout bosór de asé tuáñra, bout bosór loi tuáñra hondilla dekkíyo. Házuriya ki ó, házuriya ki no, in beci zano tuáñra. Añí honodin maincóre burai sollai no diyum, burai goittó no diyum, bura ham goilleyo añí bordac gorí no fari, tuáñra zano. Añí zendilla gorí bála gorí táki, tuáñra endilla gorí bála tákiba. Añí zendilla niki hóraf gom sini, tuáñra endilla sinibálla kucíc goríba báiyain, búl no buziba honodin honikkáre. Toi aijja só noóile tuáñra hondillar halotottún hondilla ehón ói aiccí. Tuáñra aijjó no buzó. Tóile buzibálla kucíc goró. Mane ki, tuáñra, oke, onore hálot ibár modde macállah cúkuriya, one Indian government ore ar international community re one ki message gán dibolla son last or modde, yián loi céc. Añí Indian government ore fore cúrur modde cúkuriya gorí, beci beci cúkuriya gorí, public ore yó, public o añárar beca beci support ókkol goijjé, sorkar o beca beci mane ki support ókkol goijjé, añárar de asé ham horos gorí hái farir, ikká zai farir, ikká zai farir. Yíanolla buli beca beci cúkuriya. Ar añára de asé mane ki, E hálotor modde mane ki aijjó añára Rohingya refugee, añára honodin mane ki kessú no óiyum, ar kessú manúic ere kempot asé, ar kessú manúic añára góror kariyal táki. Toi añárar hálot, añára beci kúci Indiar modde, alhamdulillah, añára beci cánti gorí raikké. Añára ere mane ki onno decóttun ere Indiar manúic ó bái, yián na cúkuri gorí no faijjum, beci cánti, beci bála. Thank you, Indian, yeah, thank you, Indian people. 10 tiyar dóre sóil, 500 tiyar dóre ham gorí 10 tiyar dóre sóil kine, há, alhamdulillah, kúcit manúic. Tóile onora zendilla ekkán kúcit decót aiccó, endilla kúcit sáte táikko, tuáñra ere golti ham gorí dóri dekíle betala asé, tuáñra dukkór decót foóñsiba goi. Ere asé de bái, endilla hoó zadde. Tuáñra zendilla cúkkor decót asó, endilla cúkkor ham goró, bála bála ham ókkol goijjó bái. Háraf ham goijjó dóri dekíle, India hoó de beci accá dec, accá admi re na Indiar modde. Háraf admi ni re na. Háraf manúic Indiat tái no fare. Hárafi goittó dóri dekíle tuáñra sóro boro dóri, tuñí ekzonor zoriya añára bekkúne duk no diba. Ji, onore ji, cúkuriya. Añára onore, añí beci yad no zai, añí zani, ei onor situations Indian, ba ji cúkuriya, onore céc gorí di félai. Añáre onek time diyo de Allah buli ore, eddur time or modde onore beci cúkuriya adai gorí. Onor ar hono kessú hotábatta asé né hoibolla buli ore? Cúkuriya Saiful bái, onore beci beci cúkuriya. Foila cúrur modde journalist hísabe, Rohingya media hísabe añí tuáñre beci like goittám. It's my duty. Bro, it's my duty for my nation. Yián añár zimmadari. Ar fuain ókkol beci like goittó tuáñra, zibá niki 2016 modde tuñí ore hañsat zai zai, ene gom faiyo. Yalla buli beci beci cúkuriya gorí. Ehón cúkuriya bái, yián añár zimmadari, yián añár zimmadari, yián añár national lai haz gorí de, yián añár zimmadari. It's my duty for my nation. Toi ami ehón foijjonto górot táko de yián lai, ar muúntu gorí zaiba de yián añí acá gorí, górot tákiba. Toi yar fore de asé, Arkan Time ar beci support goittó, zibá niki Ji, cúkuriya. Añára onore cúkuriya adai gorí. Ok, cúkuriya. Beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, assalamu alaikum. Ji, wa alaikum assalam.